Dá fheirmeora meánaoiseach ba anmh tríocha bliain d'aois. Dá marbhaigh sé chomh fada sin, measag go raibh sé seancheanna féin. Ní toisc go raibh an tom ag rí níos tapúla, ach toisc nach bhéadfadh an corp marachtáil níos fad. Is saol nach raibh antabhéithe, vaccínithe, ná dochtarí fíor ann, bhí an duine go hiomlán ag brá ar a ghéalónne féin agus ar bhua an fortón. D'fhéadfadh gach craoch bás a bheith mar chorró. D'fhéadfadh gach costú a bheith ina lobhadh. D'fhéadfadh gach pian fiacail scapag ar fud an ghaol ar fad. Agus ní raibh aon rud a déadfaí a dhéanamh faoi. Bhí an fheirmeora ina gcónaí i stad bhagartha leanónach. Ba é a chorp ionad na paraisítí. Scainteach an crackan ón bhuacht, agus go hinmhámach, scríosadh é ag an ocras, mún, uisce salach agus péisteanna. Agus nuair a tháinig pian, fhíoras, gire amala, i raibh is a géine céin fá. An díal, pianós dé, droch cumhachtí, i raibh ach rud amháin cínte. I raibh éon tarrtháil ann. Tá an scanan seo faoi GALAIR. Is scéal é faoi fian, faoin sráideala ina bhféadfadh gach lá a bheith ar an gceann deireanach. Faoin corp a bhí ag lobhadh le líon an tséil, agus faoin áit a dosíonn uimhreann go minic ar talamh. Sulla dosaím iarm ort síntúis a ágáil, agus tar éis féachant, más maithleat an scaman, buail suas. Tá fáilte riomh tráchtainna freisin. Ar an taobh amuigh, bhí an fheirmeor cosúil le fheirmeor. Salach, tuaiseach, minic go tomí. Ach thosaigh an tubaiste fíor laistí dá chorp. Bhí forrathóir na fheirmeorí ina gcónaí, le rochtan ar uisce marabh. Ó lochan, cnapán uisce, sruthan na mall ag sile ina nítear capal, níochan agus déantar riachtanas. Bhí an tuisce seo lán de paraisítí idacha. Tháinig péisteanna crunne agus péisteanna chéide isteach i conar díle an éirmeara. Thua siad sna patága, rinne siad crach ar bhia, dóil siad cothaithí. Mar torraga sin dí an fheirmeor agus dí sé, ach tháinig sé tomí. Bhrá sé leag, chail sé neart, agus ar deire thosaigh sé ag éirí tín. Ní raibh na paraisítí ina aontas ba é an gnáthshlí le. Pian bullag, náise, uirleachan, fíras, tuirse mhór. Uaireanta tháinig an paraisít amach tríd an anas, uaireanta tríd an mhill, uaireanta uirleachan an féiste ar fad. Ach ní hé sin an deire. Bhí raibh an corp a bhí dí cotha, tuirseach an ann déaláil leis na hinmhitéithe is simplí. Déadach slagdáin amháin a bheith ina pneumónia. Is saol gan antabhaithí is pianmhreid bás é, agus tháinig pneumónia ó rudair bé, seomra taiis, éadí flóc, cúlag ar an talamh, casacht thirim, ghearra anala, fuair. Uaireanta hit an fheirmeor ina chablag le fhíoras agus dhiorgúsa sé a ríis. Níos measa fós má tharla inmhitú in bheamach. Uaireanta trí flúr múnathe a athe, uaireanta trí créocht a léas go donna, uaireanta trí íocla. I raibh cáras ilshianaachta an fheirmeora ann. Bhí sé ceitte amach ag an ocras, an salachar, an opair chrua léitúil. Bhí gach spréach
gach microscóp go leor, chun tosú víras, fuair, delirium. Dhiomhar tú falla nach raibh aon duine ag tuiscinst. Ach bhí is ag gach duine go raibh sé ag críochnú le bás, agus ní raibh aon dochtúr ann a chabharfadh. Ní raibh ann ach máthair, bancéile nó cóirsa a thug galar luamhanna agus a gcuí san míorúirt. De dhá, ní raibh aon mhiarúilt ann. Mí éiteach an fheirmeor meánaoiseach bás a fháil, ach a bháin margheall chogag, plá nó clíomh. Fuair sé bás toisc nach bhféadfadh a charp féin marachtáil sa domhan a raibh marachtáil ann. Is ráidile meánaoiseach í raibh gortú ach mícheithúlacht bheag. Déiteach gortú a bheith marfach. Debrí an fheirmeor an lá fad sa láb, sa sneachta, le amad, le thuirlisí. I raibh lábhaní ann, I raibh bróga cosanta ann. Bhí cosa lama, túja amad, agus scanna mericach. Gach garag, gach scríobug, bhí gata oscote, agus taobhfhior den gata bachtéir. Níor léithas an créach a mallart fad. Deir is ata, dearach, an sin dú. Chrúi an crackan, hasí sé ag piano le gach glóiseach. Shréag pus as an gréach, agus timpplair necrúsas. Má lean an fheirmeor ag opair, ná muair a raibh nearsdeige chun sása, rinneadh an achlasag níos measa. Laistú de chúpla lá, déiteach lábh ná cos a bheith dú, maribh. An sin i raibh aon rud le sa bháil. Bhí corp an éirmeora ag lobhadh le lín an saol. Ceann na rudaí is measa nó gangrín nó necrósis fiacháin de bhar ischímia agus iomfató. Dúis bhí sé pianmhar, an sin chailtú mothú. Deirí an crackan corca, an sin garam, agus deire dú mar gúil. Scóil sé bollag millis loft de millis, cho láidir sin úranta go raibh sé go leor chun dul isteach sa seomra, chuna is go raibh duine ag fáil bháis. Ní raibh máinneanna ann, ní raibh amputations ann. Úranta bé an tain tarrahall ná tua agus cóirsa láitir. Ach de ná chríochnaí sé le bás níos tapúla ó chailteannas folla, agus ní raibh sé seo ach ceann de na go leor galar crackan. Dú lang na fheirmeoirí freisin ó ringworm, fungus, abscesses agus ulcers. Bhí an crackan phliach i gcónaí le alas agus salachar. Níor ní siad go minic, mar ní raibh aon bhealach ann. Sa saoradh, scainte na corp ón drian, sa ghéimre ón bhuacht, lábha ata, cosa scainte agus iomfatata. I casa na áirithe, ní raibh an fheirmeor cosúil le duine a thuille. Bhí cuma créacht ag clóiseachtéir. De réir creideamh an phobal, bhí sé búilte. Go raibh pianos dé ag ithe go raibh sé riachtanach bogag hiúl. Ach ba an rud ba scanróla ná an lepra. Galar a scríos an tág, a héamh an srán, na clúsa, a héamh an crackan. Bhí an táthar éisiete ó héal an srábhaile, seolta chu nimmal isteach sa chail. Úranta búilte le bheatha, úranta dúiltigh isce dó. Ní toisc go raibh daoine crúlach, ach toisc go raibh siad acla. Is saol gan éalas, bhí gach
créacht áirasach. Gach mér lobhta mar fianmharach báis do nothar agus dá háiste. Sa bheanis ní rá bia ina rud cínte. Dé an fheirmeor an méid a dhá sé féin, a bhar an gimre, nach rá lobhta, nach rá caite ag lucha, agus nach rá tuachta don tíorna mar jachamáu. Ba é an gimre agus an tús an aire an tom bheatha. An sin chríochní na saláhartí, agus bhí na páirce na fós ina gatlog. Is é seo an tom a rá aithne bheith ag na fheirméirí Tugadh ocras Í rá sé seo mar an ocras atá agan aniu. Ba ocras insealach, ciún má lé. Léitanta a dhí siad uisce, cabáiste piciúte con Céard, piasa arán múnata garta le scián, úranta darnán grán, gan níos mó. Ládaí an corp, ach ní an pointe buise. Ir dús hail tú neart, an sin tháinig tremors, mearán, mothú fuair fiú in aice leis an tine. Déirí an crackan pelle, hí na féideanna le feiceáil, agus níor léis na créachtaí. Gach títim, gach cneppe a dhán feig I bhab. Ní rá isig an fheirmeor go rá espe vitamin K Ní rá isige an coinseap scurvy, ach bhí isige a chud córatí. Gumi ag fuliú, fiacla ag títim amach, ulcers sa bhéal, drachánál. Í rá na fiacla ag piamo. Hiad amach ceann I ndia a chéile, agus ní rá fácha ach fuil. Dúling dúine ile ó avitaminosis, espe vitamini B agus D. Irtí, tremors matang, stiffness cófáirteach, tuaise insealach, imní, fiú páirlis úranta. Ach cé a thucaige sin? Sa srábhaile dúisí go raibh an duine briste ná tín, go raibh sé ag fáil bháis cosúil le madra. Bhí na páistí ag éirí tín ar dúis. Taní le bolagata, lecne báte, le sú le mal. Minic nach raibh siad an ann láirst fós, ach bhí siad an ann fullant cheana féin. Hiad siad ina cotlog I nearam a máthair, agus níor gúsaí siad. Úranta I raibh siad ach ag dul amach. Scrúis an tocras gach rúd, an cort, an spirid, an teamhlach. Thóg sé an fáin marachtáil, bhín sé an neacht ebre. Ach bhí an bheirmeor leanúint I ráig, ag cud, ag torrant, ag iomper. Mar gheall an té nach rá ag oppar, fuair sé bás níos tapúla, agus an té a geprí, fuair sé bás beacán níos déanaí. Sa bheamis, ní raibh sícilíocht I réalas. Ní raibh éon duine ag caint faoi dúlachar, psychosis, trauma, nó titimus. Ach bhí aithne ag gach duine an rárc gunne a bhreathnaí isteach sa spás, a lár leis féin, a hit an talamh I conabhálacha, agus bhí acla gach duine roimhe. Creidíg gur pianós té nó opar an diabhal a bhí I ngálar an amama. Má hiúil duine éigean san ihe, má ghlí sé ina chadla, má stop sé ag caint go toban, dó siad go raibh sé buailte. Má hit sé an talamh, agus má bhí sé ag crí, go raibh sé faoi léigear. Agus má ris sé go toban isteach san am, nacht agus cúr a bhéal, I raibh sé ina dhuine a thuile,
ach jaman. Ach bhí an íorne siimplí. Bhí sé ina dunne ag titsim as a chéile. Dunne nar éirí lena charp leis. Uaireanta bhí sé ina bheoras arta dag go raibh delirium ann. Uaireanta bhí sé ina strók gréine a dag go raibh marval agus iúnsí ann. Uaireanta bhí sé ina titsemas a dag go raibh an fheirmeor stiff, hitse agus réimse a hanga. Bhí acla gíne. Bhún siad dáise. Jóta siad padaracha. Dort máthair uisce beamata. Chaní an tathair an tothar amas, nach ndearna sé díomháil dó féin. Ach uaireanta bhí sé róideanach. Mar gheall an té ag lí san oíche, níor bhear sé an lá. Ní raibh an corp in ann é a dhéanamh, tháinig an intin suas. Tharla staideanna dúlachar freisin, cé nach raibh an fochail sin éalas ag an am. An fheirmeor tar éis bhas limh, nó tar éis teip ómar, níor stop sé ag caint. Chuaigh sé an lá a fad. Iad ís sé, iad fracar sé. Bhreathnaigh sé an tine, agus d'imigh sé go ciúin as an saol seo. Fiú sulla raibh an crí ag bualadh. Le himimecht ama bhí tealaigh lána marcáilte. Súla go raibh an teamhlach seo malata, go raibh rud éigean ag lorc, nach raibh tú ag dul ann. Agus na daoine tín, fága na daoine tín, uaireanta ina néanar sa chail, uaireanta faoi ghlás is ceobal. Ní as fua, ach as agla, mar sa bheanais bhí an agla roimh an mire níos mó ná an agla roimh bhas. Bhí léithanta ann nuair a bhí an srábhaile ar fad ina thost. Ní raibh modraí ag tofan, ní raibh sicíní ag gácail. Níor bhúil éon dunne an grán le chealach, mar tháinig an phlá isteach sa srábhaile. Bhí plá éagsúla ann. Uaireanta bhí sé an phlá, an ceann is UAFÁSACH, uaireanta tífas sputaí, uaireanta calar. Uaireanta ní raibh ach dysentery, nó buneach géir ó dhíthódráitiú. Ach ag an deire bhí bás ann ag gcónaí. Ní raibh dochtar ann, ní raibh siatalán ann, ní raibh feisnéis ann. Ní raibh ann ach an teolas go raibh dunne éigean ina luí sios, agus nach raibh siad ag éirí suas a ríis. Agus an sin a bhain céile, an sin a leanaí, an sin cóirseanna. Agus sulla raibh an fheirmeor in ann é a eicáil, ní raibh éon dunne aice chun an córa deireanach den cross a thabhairt. Tháinig an phlá cosúil le droch aisling, go tobann, gan rabha. Bhaithí an dunne pian king, fheoras. Tháinig an bhean maidin, bhain sí leis an dunne agus bhí a isací cheana féin. Págad an corp amach cort, filte I línéad. Uaireanta cud a gé taobh amuigh den srábhaile, uaireanta ineice leis an tépéal, gan uí, gan dáta, gan anam. Sin mar a bhí bás fheirmeora. Ní raibh sé románsúil, ní raibh sé uasal, ní raibh sé síochánta, bhí sé fíor. Dhún is sé tríocha tús na bheatha. Don éireamar ón bheanais, be fheirine sin, deire na féiteachtaí, an lur nach raibh an corp in ann a thuille, agus ní raibh anál ach ag clí.
ní raibh vitaminí, anta bheithaigh ann, ní raibh fiaclór ná meánhacht ann, ní raibh fiú an tuiscint ann go maireann salachar. Ach fós féin bhear an fheirmeor, d'obair sé, chait sé chun marachtáil lá I ndia, lá I pian agus I ciúnas. Sa lá tá nniu an, is lár pilín Fátíniu cúnamh leis. An sin iarraidh ach dóchas agus paidireán go bhféadfadh lá amháin eile a bheith ann, go bhféadfadh geimre amháin eile a bheith ann, go bhféadfadh sé tarla. Gach rug a raibh sean fheirmeora bhí bua. Gach duine a bheith go dtí dachciad bhí cosúil le léach. Mar go bheith sé an domhan nach raibh ag éirí go mearfach sé. Cúbhníor sin. Mar cé go meirimiid inniu a teas agus a sásamh, is daine den sáirtin iad I cúinealacha den sáirtin a bhí inar sínsir, agus is a bhulant a tágadh an domhan a tugamid sibhialtacht inniu. Mar sin an céad uair eile a bhreathnáid tú cheann fictiúr de do hinsar túcha, cúbhní, taobh hir den duine sin tá níos mó ná Stair. Tá meachtanas am. Bei áthas orm go mór má ágann tú síntús agus ardóg suas. Tá fáilte roimh tuairim I freisin. Go droisiimiid a chéile.